Seulaweuet dan saleuem seumoga Allah peutrok peusampoe keu Nabi Rayeuk Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tameulakée bak Allah singoh uroe akhirat, geutanyoe beumeurumpok ngon Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sang, dub-dub tanyoe adak takheun amin that han meurumpok. Ha, tapi tameulakée bak Allah, adak hana meurumpok ngon Nabi, tameulakée singoh uroe akhirat di geutanyoe beumeurumpok syafaat bak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kepada ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, dan ulama-ulama mu'tabar, tameulakée singoh uroe akhirat lam padang mahsyar, geutanyoe beupeusapat ngon ureuëng nyang meunandum, geupeusapat ngon ureuëng-ureuëng saleh. Takzim penghormatan kamoe istimewa kepada gurée-gurée kamoe nyang na di sekitar Alue Ie Mirah, ulama-ulama cerdik pandai cendekiawan. Takzim penghormatan kamoe kepada Teungku Geuchik Gampông Alue Ie Mirah dan gampông sekitar. Takzim penghormatan kamoe kepada Teungku Imum Syik. Takzim penghormatan kamoe kepada Teungku Imum Gampông Alue Ie Mirah dan Teungku Imum-Teungku Imum di sekitar. Takzim penghormatan kamoe kepada tuha peuet tuha lapan, tokoh masyarakat, tokoh adat, tokoh agama nyang na di Gampông Alue Ie Mirah nyang kamoe peumulia. Takzim penghormatan kamoe ketua pemuda, kepada ketua pemuda dan seluruh unsur kepemudaan Alue Ie Mirah. Takzim penghormatan kamoe kepada Abu Abon, Walid Walidi, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balée beuet nyang kamoe peumulia. Takzim penghormatan kamoe kepada seluruh hadirin dan hadirat sidang pendengar dakwah menyambut bulan suci Ramadan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Istimewa kepada ibu-ibu Mimi, insya Allah geupeumulia di Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Nyoe lakée meu'ah mi. Ilôn adak hana seumangat lagée biasa, mungkin meunyoe neukalon lôn tuan seumangat bak peugah haba, mungkin malam nyoe agak meutheun bacut. Nyoe barô phon. Bunoe watée kirém putôi panitia, watée trok u Kuta Binjai jikeuneuk meubalek bunoe. Nyoe hana beutôi sang acara nyoe. Lôn tanyong bak panitia, na jiôh ngon kubu? Hana. Lam kuburan? Kon. Memang cocok jiôh, memang kon lam kuburan, tapi i ateueh kubu. Bunoe na abang nyang duek sampéng lôn tuan, nyang jak tueng lôn tuan, geukheun gobnyan. Ureuëng gohlom ramé, barô padum-padum droe geukheun ka ramé, i likot. Lôn kalon lé u likot hana, ilôn hana muphom. Ka ramé geupeugah i likot. Lôn kalon i likot aneuk muda idong-dong padum droe sagai. Lôn kalon lé pat toh cit geupeugah ramé that. Geukheun deungoe lôn tuan geukha, i likot nyang putéh-putéh nyan. Oh, nyan nyang ramé. Nyan barô muphom rupa jih nyang ramé nyang i likot. Malam nyoe sigohlom jiôh tapeugah haba mi. Lôn tuan pribadi trok dari jiôh, tameulakée bék na masalah sapeue, tameulakée dakwah nyoe beuaman, dakwah nyoe beuteunteram, dakwah nyoe beujeuet keu manfaat terutama bagi ulôn tuan pribadi dan kepada tanyoe banmandum. Sigohlom tamulai segala sesuatu, mari kareuna nyoe meunoe, ilôn lôn peugah bak ngon lôn meunoe lam moto meunoe. Nyoe nyang yo malam nyoe kon meunan, ureuëng i ateueh geukhém, ureuëng i miyueb geuklik. Nyan nyang yon. Itanyoe takhém ubé raya, i likot, i miyueb geuklik tu. Peue peugét awak nyoe i ateueh, nyan meunan geukheun. Malam nyoe tameulakée bak Allah, sigohlom geuklik, sigohlom geukhém, meunandum geutanyoe, tameulakée tapeutrok siôn Fatihah, saboh surat Fatihah keupada ureuëng-ureuëng syik geutanyoe, nyang ka geuwoe bak Allah nyang na sajan geutanyoe, nyang malam nyoe, nyang na sapat-sapat ngon geutanyoe, tameulakée bak Allah beutrok Fatihah nyang geutanyoe panjatkan. شيء لهم الفاتحة ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Aneuk muda ipeugét dakwah mulod hana cinta keu Nabi, wajar. Aneuk muda ipeugét dakwah Maulud Isra Mi'raj tapi han item seumayang, wajar. Tapi aneuk muda ipeugét dakwah Maulud, aneuk muda ipeugét dakwah Isra Mi'raj, aneuk muda ipeugét dakwah menyambut bulan suci Ramadhan, lam kubu, toe ngon kubu, lheueh nyan han item seumayang, hana lé seumayang. Jeumaah. Malam nyoe nyang peugét acara malam nyoe, nyoe lakée meu'ah. Peugét dakwah bak TPU. Deungoe dakwah cit sampéng kubu. Singoh han item cit seumayang, hana lé. Cok buet ketua pemuda, kubu ju singoh. Man ketua pemuda deungku lagée nyan, gonyang-gonyang kubu ju. Nyang peureulée peugah, nyoe beujeuet keu peulajaran. Mi, neukalon. Itanyoe keunan tujuan, rumoh akhé. Inan, luwah that mantong neukalon, seb meunandum nyoe. Nah, nyang duek ateueh kursi, nyang duek bak tika, seb. Nyoe terutama nyang duek ateueh kursi nyang ikeue-keue nyan. Cikarab duman. Lakée meu'ah tu. Lakée meu'ah tu. Nyang baréh keudua hom, tapi nyang baréh keue lé phon lé. Nyan beutaingat di geutanyoe nyang baréh keue nyan karab. Beukayém-kayém tajingeuk u likot. Beukayém-kayém takalon u likot. Beukayém-kayém tangieng u likot. Geutanyoe karab teungku. Tapi dikheun di aneuk muda, memang karab ureuëng nyan teungku, cikarab maté kon. Tapi maté kon bak tuha, maté kon bak sakét. Lôn peugah, maté lagée boh jambée teungku, muboh. Aneuk kalon teungku maté. Barô bungong boh jambée rhot. Kadang-kadang ka jeuet keu boh ibeuk rhot. Kadang-kadang ka ijo i ateueh ka rayeuk bacut rhot. Kadang-kadang ka mirah wu i ateueh teungku rhot. Kadang-kadang na cit boh jambée teungku ka itam di ateueh bak tacet-cet han rhot cit. Meunan maté teungku. Kadang-kadang aneuk miet barô lam pruet mak teubiet maté. Kadang-kadang teungku barô ijak sikula TK, meuninggai. Kadang-kadang teungku barô ijak sikula SMP, meuninggai. Kadang-kadang teungku barô tamat kuliah, meuninggai. Kadang-kadang teungku barô teupiléh jeuet keu geuchik gohlom ilantik, maté. Kadang-kadang teungku ka tuha teungku, sampai ka geupeugah bak-bak tanyoe, "Hai neuk, kameudoa keu lôn bubagaih maté keu puléh." Hai keu pike lé, hana maté-maté cit. Karena memang gohlom trok ajai bak Allah. Aneuk muda bék sombong karena ureuëng tuha. Tapi aneuk muda, persiapan cit keupada maté, insya Allah akan tawoe keunan meununduk. Tapi luar biasa. Lôn mi, dakwah tiep malam mi. Beutôi lôn peugah. Hana pring. Nyoe pajan pri dakwah nyoe? Malam uroe raya Idul Fitri. Nyoe. Tiep malam. Maka lôn peugah lôn bunoe bak gurée-gurée, meunyoe jeuet bateue deh ujeuen. Kon peureulée keu bateue, peureulée keu éh sagai. Nyoe, bak tajak nyan jalan. Meunoe nyang cukup sakét. Nyoe jameun kon daerah keukuasaan. Jameun kon keunoe nyang musoh ureuëng-ureuëng hebat jinoe tu. Nyoe lôn peugah meunoe na inonton bak YouTube. Idaneuh ya mantong keunong kèe deuh. Ilôn sang jameun lôn teupeu meunyoe keunoe basis jameun. Nyang jinoe duek-duek i ateueh idéh di Aceh Timu. Nyang jinoe mungken nyang duek-duek di ateueh di Aceh nyan keunoe nyang musom jameun. Meudeh watée ka lagée nyoe kon ipike jalan. 19 kilo dari Kuta Binjai keunoe rab 2 jeuem. Ujeuen lom. Meunyoe jalan göt teungku sang-sang 20 minét, meunyoe jalan aspal sare, trok tajak keunoe. Ilôn teungku lakée meu'ah bak droeneuh. Sampai lôn pike, "Ka paloe, tajiôh tajak dakwah malam nyoe." Lôn kheun bak ngon lôn, tajak u Nagan ka biasa, u Meulaboh ka biasa, u Banda, u Sigli ka biasa. Ka paloe. Di panitia pih agak jih bacut akai. Jiôh teungku, hana teungku toe. Toe peugah, aléh nak tatem jak cit. Tapi bak lôn kalon jalan, ya masya Allah, tameulakée. Nyoe malam nyoe soe nonton nyang nonton YouTube lôn. Jalan Kuta Binjai Alue Mirah peugöt. Jak saweue-saweue keunoe kamoe. Na potensi rayeuk inoe. Sang gohlom na seujarah kuburan icèt putéh meunondum. Inoe ka teujadi di Alue Mirah. Biasa meunyoe tatamong kuburan cit yo teungku. Itanyoe kon yo keu kubu teungku. Geutanyoe ureuëng Aceh ka mantong peugah-peugah hantu Teungku. Nah, ureuëng Aceh saya ka lewat, "Hantu hai," lé plueng. Tapi meunyoe nyoe sang bék ilée taplueng Teungku, aneuk muda sang-sang nyoe pat balée syip-syip jeuet tameu'en di balée hana yo. Ha. Meunyoe nyoe kubu Teungku, nyoe gaya kuburan, syip jeuet tameu'en Teungku, insya Allah. Maka aneuk-aneuk muda, ha, silahkan main-main syip jinoe. Nak geuteunak ma geude lawak lam kubu. Miyabi sekalian yang dipeumulia di Allah Subhanahu Wa Taala. Nyoe lôn harap jalan luar biasa. Abu Imum Syik, lôn tuan kalon masjid bunoe luar biasa. Sampai lôn watée lôn tamong phon lam masjid, nan teupeu masjid droeneuh kalon. Masjid droeneuh nyan Teungku lagée di Madinah. Hai beutôi buat milo. Nyan masjid nyan Teungku lagée Madinah. Beutôi lôn peugah. Ilôn watée lôn tamong phon, ilôn ka lôn jak sabab keudeh. Watée lôn tamong phon, teugleng lôn. Bèk lé. Nyoe i Madinah peue i Alue Mirah. Rab hana meu'oh tamong. Memang nyang desain luar biasa. Hana teujalok teuh di Alue Mirah, na masjid lagée nyan gagah meugah Teungku luar biasa. Bahkan rab standar, WC rab standar, teumpat toiek rab standar Teungku, bahkan dalam masjid nyoe teungoh pembangunan. Geutanyoe hana peureulée malée tinggai di Alue Mirah, walaupun lam gampông, tapi seumangat tanyoe keupada Islam luar biasa. Miyabi sekalian yang peumulia di Allah kah, keudeh woe neuh singoh. Kah buka dong ina. Duek nak, duek, duek. Kayak gitu, kalau nak dulu. Ilôn meunyoe ureueng inong kalon agak GR keu baju. Walaupun ubeut keudeh banyak ayah, kalau dulu. Jadi agak GR keu baju. Hai Mi, neukalon. Tanyoe ban bandum keudeh muwoe puwoe. Nyan keunoe. Keudeh tawon. Geutanyoe ban bandum akan trok teukeudeh. Geupeugah di para ulama, mati itu ibarat kita menunggu minum dari sebuah cangkir. Preh antri jieb ié sigoe keu sapo Teungku. Asai ka watée geupeugah di Allah. Watée ka trok watée geupeugah di Allah. La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Tidak akan dipercepat dan tidak akan diperlambat. Meunyoe ka trok bak watée Teungku, geutanyoe akan tawoe keudeh ban mandum. Uroe nyoe lôn nak buka rahsia bacut bak droeneuh, kana tapeugah haba ikeue kuburan. Teungku, watée phon trok lam alam kubu, limong boh peurtanyaan geutanyong di malaikat teungoh lam kubu. Malam nyoe limong boh peurtanyaan nyan mantong tahafai, insya Allah sukses tawoe keudeh teungoh. Peue teuma geutanyong lam kubu Teungku. Aleuh geusak tanyoe lam kubu Teungku. Kon lam kubu geupeutamong tanyoe, lam lieng Teungku. Karena bak kubu bak ujong na u sampéng lom keudeh, nyan keuh nyan lam lieng. Geucok kayée geutôb, ngon tanoh cak geuganjai Teungku. Bahkan geucok bulat-bulat tanoh Teungku geupeugöt keu bantai Teungku. Geupeugöt keu bantai éh, geupeugöt nyan mandum. Geutôb tanyoe bacut-bacut. Hebat jeuet. Tanyoe sidroe geusyik, lakée meu'ah bak geusyik. Tanyoe sidroe geusyik, maté. Teungku Imum, maté. Teungku Junaidi, maté. Ketua Pemuda, mungkin ka awai ka maté. Mungkin, hai hana seumayang, hana puasa, mungkin ka awai ka maté. Hai hana seumayang, hana puasa, ka roh jih ka maté. Mana nyang jak-jak nyan, cuma nyang udeb dum. Hai, maté. Nyoe nyang duek-duek ikeue, pulang. Nyoe nyang duek-duek mi nyoe, mandum akan maté. Watée lheueh tujoh boh langkah geuwoe mi, ureueng nyang intat geutanyoe, ai, hana seutia ureueng lam donya. Geupeugah ureueng nyang paleng bagah tapeutuwoe ureueng maté. Ureueng nyang paleng bagah tapeutuwoe ureueng maté. Hebat that jih udeb lam donya Teungku, meunyoe ka maté, sibuleuen, 2 buleuen, 3 buleuen, teutap tuwoe Teungku ureueng nyan bacut-bacut, keucuali ureueng-ureueng nyang na tinggai amal soleh. Na ureueng tanyong bak lôn bunoe, "Teungku, soe seutia ureueng inong ngon ureueng agam Teungku?" Seutia that ureueng inong. Ureueng agam hana seutia mi nyan. Nyang geupeugah bak-bak droen seutia hana neupatéh. Di ureueng inong hana seutia, ureueng inong geujeuet bi masa iddah di Allah. Maka bak ureueng inong na masa iddah pakon, geuteupeue di Allah bahwa ureueng inong seutia. Meunyoe geupeuduek masa iddah bak ureueng agam, ancu. Hana jak deungoe sampai-sampai 3 buleuen nyan. Ureueng agam hana seutia nyoe. Nyan kalon. Ureueng agam kadang-kadang peurumoh geudeungoe sakét, geuteumé telepon gob. Halo. Ka siap-siap laju. Karab maté. Geuteumé peugah bak inong laén, geuyue siap-siap nyoe karab maté. Padahai gohlom maté. Nyan ban tingkat seutia ureueng agam. Geujak bak kubu, geuklik memang. Mata meurawa. Klik, tapi mata kalon teuh nyang cocok enteuk nyan. Nyan di ureueng agam. Ureueng inong teungku super setia. Ureueng inong cit kalon, lakèe meu'ah. Peurumoh geustrok, oh lakoe geustrok, ureueng inong jaga. Beutôi? Beutôi? Ureueng agam sakét, jaga. Beutôi? Ureueng inong luar biasa. Ka, bak kubu geuklik. Ureueng inong kadang-kadang hana meukawen lé. Ilôn lamé ureueng inong lapor bak lôn, Ku Junaidi, Wan. Ilôn janda, Ku Junaidi. Pakon teuma? Kan hana buah ke baron. Ah, Ku Junaidi kiban janda nyan, Ku Junaidi? Buah. Hai, janda nyan mulia geubri syeuruga di Allah apabila setia, apabila janda nyan ék ipeusaho aneuk, ék ipeumalem aneuk, ék ipeusoleh aneuk, maka janda nyan mulia geubri di Allah. Pakon lewat nyoe asai ka janda ka hana gèt nan? Karena tanyoe bak taboh nan janda nyan tantang hana gèt, lakèe meu'ah. Na sidroe dua droe janda nyang hana gèt, tapike meunandum janda hana gèt. Ilôn sakét até ku buleuen-buleuen baroesa teungku, sampai nan bungong iboh janda, urusan. Hana yum sagai teungku, ka janda bolong, janda gatai, janda nyoe, janda jih, meunandum iboh nan. Baroesa sayang di Lhoksukon teungku, watèe banjir Lhoksukon sayang di keudeh. Ka abéh meusareueng janda dui cong-cong pageue gob. Bak bungong kon janda, bak bungong teungku. Itanyoe hanjeuet tapeugah meunan keu ureueng inong, karena ureueng inong termasuk makhluk yang paling mulia, dan ureueng inong adalah cukup setia. Ka, woe lam kubu mi. Ka beureh. Ka, tujoh boh langkah geugeusé ureueng, limong boh peutanyaan geubi di malaikat. Deungö peutanyaan phôn. "Man rabbuka?" Nyan phôn. Hafai, hafai. Dek, hafai ju. Nyoe singoh maté, insya Allah jeuet ka jaweueb. "Man rabbuka?" Maka tajaweueb mi, "Allahu Rabbi." Nyan jawaban. Tapi pertanyaannya adalah, peue mungken tajaweueb "Allahu Rabbi" meunyoe lam donya geutanyoe hantom taeu Allah, lam donya tanyoe hantom taibadah keupada Allah, lam donya geutanyoe hantom taseumayang keupada Allah, lam donya geutanyoe hana tapeubuet buet nyang geuyue di Allah, hana tateugah buet nyang geularang di Allah? Maka jawabannya adalah, walaupun jawaban tersebut mudah, tapi han mungken di geutanyoe tateumé jaweueb "Allahu Rabbi". Hana teumé. Keu Allah beusayang, keu Allah beucinta, keu agama Allah beusayang, keu agama Allah beucinta. Peugöt acara lagèe nyoe rupa, mantap, tapi dibarengi dengan ibadah-ibadah nyang keuwajiban keupada geutanyoe. Bèk sibok ngon peugöt acara dakwah, bèk sibok peugöt acara khanduri jrat, bèk sibok peugöt acara-acara nyang lagèe nyoe rupa, tapi ibadah-ibadah fardu geutanyoe tuwoe keupada Allah Subhanahu Wa Taala. Ketua pemuda orang. Keunoe duek. Masalah péng hansip eunteuk pike. Kalau habéh dakwah ka musyawarah péng hansip. Hana peue, hai, panitia, ketua pemuda meunyoe hansip péng koh bak lôn deuk hana peue. Ilôn hana payah le-le that keudeh. Nyoe teungku, sabab ilôn jak dakwah nyoe cit ka pike, kon geupike keu péng. Ilôn na gaji ku. Ilôn meunyoe na geujok panitia, lôn cok sagai. Hai, mana mungkin tatulak, lagèe Abu Imu mana mungkin tulak seudeukah man. Ureueng tuha-tuha gampông, bèk tulak-tulak seudeukah, asai geujok, cok aju. Ma meunyoe hana geujok teungku? Hana payah lakèe, preh mantong. Payah lakèe. Ketua pemuda duek. Jok kursi saboh. Nak pah pakat nyoe. Ha, duek ikeue nyoe. Ikeue, ikeue, ikeue nyoe, ikeue. Ha, kalau informasi yang beredar yang paling hék uroe nyoe beliau. Informasi yang luar biasa. Lôn salut keu ketua pemuda. Ék neupeusapat lagèe nyoe pemuda, ék neupike lagèe nyoe rupa, droe luar biasa. Jareueng gampông laén na ketua pemuda lagèe droeneuh. Maka gampông-gampông laén nyang hadir di sinoe, contoh pat ketua lagèe nyoe. Paleng kureueng, han ék tapeugleh peue laén, peugleh kubu-kubu mantong. Luar biasa. Ketua pemuda, bèk ideh duek hana mampu. Nyang pasti lôn meureupu peugah ideh. Hai, padum sép péng. Nyang tipu nyang geutanyoe. Nyang geutanyoe lom bak bangon. Hai, péng keu teungku ka sép. Péng keu teungku malèe deh, keu rugi. Atau kon nyan pembahasan, péng ka sép, saboh teuk. Hai, bunoe na leubeh. Si leumo saboh ayah nyoe kan. Na nyang gadôh si leumo bunoe. Ka, ada payah peugah nyan. Anti-anti enteuk dah pergi. Tenang mantong. Acara lagèe nyoe ureueng dakwah meunyoe lakèe-lakèe péng bèk neuhôi. Meunyoe na ureueng dakwah peugah-peugah patok-patok péng bèk neuhôi. Bèk. Nyan kon ka dakwah ka mita péng. Ya, betul. Peue keu geulong dia ni? Ilong peugah bak droeneuh. Bak neukheun beutôi ni kala teuke lom. Kan nyang pernah peugah, bèk neuhôi ureueng-ureueng nyang harab keu péng, bèk. Teungku Imum keurija bèk keu péng. Gurèe-gurèe bak dayah meunyoe seumeubeuet bèk keu péng. Keu Allah, péng geubi keudroe. Betul. Betul. Nyang keu beutôi nyan jureueng gasien. Karena hana péng, bu, bu. Nah, tanyoe meunoe. Hai, oh, ni. Nyan meunoe. Tanyoe meunoe. Meunyoe keu agama kriet. Tanyoe meunyoe keu agama kriet. Ketua pemuda, enteuk ci lôn kalon ripah sumbangan masyarakat Alue Mirah. Keudè ubé raya, ijeuet jok 50 ribèe. Sebab pakon, nyang keupeue keu dakwah. Nyan meunyoe tajak singoh keupeue turnamen voli, ijeuet jok 150. Tanyoe meunyoe keu agama kriet. Alheuh nyan tanyoe hana tapeumulia ureueng-ureueng malém. Tanyoe meunyoe ureueng-ureueng malém abu-abu ka geuék moto mewah-mewah, ka geuék moto gét-gét, takheun likot, "Eh, ayah hana peue pih. Ka ék moto gét-gét that." Tanyoe galak di teungku ngon tangen. Watèe geujak khanduri bak rumoh tanyoe beulhèe goe ranté tangen, nyan galak teuh. Nyoe lakèe meu'ah, ilôn hana muphom di Aceh Timu. Di Aceh Timu le gaji geusyik, peue le gaji Teungku Imum. Le gaji geusyik, hana peue jak peugah nyan. Maka ureueng meulomba-lomba jeuet keu geusyik, trok peuet boh pasang, peuet droe calon ék keu geusyik, dumpeue jadèh untuk jadi geusyik, togok pih jeuet untuk jeuet keu geusyik. Pakon? Le gaji. Karena le proyek geusyik. Teungku Imum hana. Peue proyek Teungku Imum? Aku cek-cek jih mantong. Teungku di geusyik keu hai geusyik. Teungku Imum, keunoe jak lé. Na proyek bacut keudroe. Teungku Imum geukheun, "Alhamdulillah rabbil alamin." Ka 25 thon jeuet Teungku Imum hana proyek sapeue. Peue proyek dah? Jalan kon, pumoh kon, gorong-gorong kon. Nyoe aneuk muda kon dipakat cèt kubu. Kiron dia. Bak cèt kubu karoe Teungku Imum. Teungku Imum kan, nyoe geuthapa. Meunyoe tacok laba meutabôh cèt ka maté teuh. Ngon cèt nyan deungon gambu lam kubu dulu. Meunoe aku, Teungku Imum hana proyek sapeue, maka lôn peugah bak dakwah lôn, Teungku Imum geupreh-preh sipu sagai gobnyan. Ureueng meuninggai. Geujak ureueng poh 3 rumoh nyan, "Abu Imum! Abu Imum!" Pura, "Mak lôn maté, Abu Imum. Mak lôn meuninggai, Abu Imum." Geukheun Teungku Imum, "Alhamdulillahirabbil alamin." Kok alhamdulillah? Uman tuha, innalillahi. Geupike Abu Imum proyek ka tu. Kadang-kadang 3 buleuen di gampông hana ureueng meuninggai, meudoa Abu Imum, "Ya Allah, ka 3 buleuen hana ureueng meuninggai meusidroe pih, ya Allah, hana sapeue na piléh." Tanyoe meunan, Pak Geusyik, joklah proyek keu Abu Imum. Bèk pajoh sidroe. Jadi meunan. Jadi Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, tanyoe keu agama beugalak. Lagèe nyoe rupa. Nyoe na ureueng Alue Mirah teungku cukup ramé. Geucuba di Allah ngon ujeuen bacut ka hana galak teuh. Ka beu tajak, ka tapeugah, "Alah peue tajak lom ka ujeuen, alah ka ujeuen ujong prèt-prèt." Na nyang kheun lom, "Alah lôn kujak jak lah bang na." Pakon? "Alah bak kubu acara jih. Lôn ka bak kubu kan kayo ku ilôn aju. Hana soal lé." Ka meunan ka hana jak aju. Tanyoe cit keu agama hana galak teuh. Cit keu agama hana galak. Maka syariat Islam nyang na di Aceh nyoe tak lakèe di Jakarta. Maka nyoe tiep uroe na ureueng peugah maksiet, tiep uroe na ureueng peugah salah. Pakon? Karena memang kon dalam até digalak keu agama nyoe. Padahai beutateupeue Aceh nyoe nanggroe mulia. Aceh nyoe nanggroe nyang cukup gèt, Teungku. Aceh nyoe Teungku, nanggroe nyang geumeupeumulia lé Allah. Hai mi, nyoe teupeue keujadian. Rupa jih di Aceh nyoe, ka iteumé saboh teumpat Teungku, nyang na gah ie miyueb teumpat nyan nyang teubeusa di dunia. Neu Aceh. Lam bumoe Aceh dumpeue teubiet. Pakon? Memang dasar ureueng Aceh ureueng taat keu Allah. Memang dasar ureueng Aceh ureueng patuh keu Allah. Memang dasar ureueng Aceh ureueng beriman kepada Allah. Tetapi nyan meunyoe gadôh singoh uroe nyoe, han tatem lé ibadah kepada Allah, han tatem lé sayang keu agama Allah, han tatem pike lé keu agama Allah, beuneupatéh geucok pulang bacut-bacut keubeurkahan nyang na di nanggroe Aceh nyoe. Tapi meunyoe tatem pike keu agama Allah, beuneupatéh dumpat singoh na méuh, dumpat singoh na minyeuk, dumpat singoh na gah di Aceh nyoe. Pakon? Dikarenakan tanyoe taat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Maka jawabannya, Allahu Rabbi, han mungkin terjawab apabila geutanyoe hana sayang keu Allah. Aneuk muda, aneuk muda, aneuk muda, beukompak bacut. Na hék keuh? Na hék keuh? Alhamdulillah, hék geubalah teungoh di Allah. Nyoe teungoh gata pike agama Allah. Ureueng tuha meunyoe aneuk muda teungoh ipike lagèe nyoe, bantu bacut. Ureueng tuha bèk ulok-ulok. Nyang ku, nyang lakèe meu'ah. Ureueng tuha nyang han ék lé peugah haba jaroe beutiga meu'en. Aneuk muda icèt kubu. Aneuk muda ipeugah khanduri keu kubu inoe. Aneuk muda ipeugah dakwah. Nyan na, Teungku. Pasti na i luwa nyan. Icèt cot di aneuk muda, icèt kubu-kuburan, ipeugleh kuburan. Oh, nyang kheun, hana amphon. Dia pelaku dia, nyoe lagi hana amphon laén. Nampak deungoe peugah nyan, plé dah tampal. Peugah dakwah inoe na ureueng kheun, Teungku. Woi, kheun. Ka aneh. Hantom keujadian di Alue Mirah lagèe nyoe. Peugah-peugah dakwah bak kubu hana peumeurusan pih. Nyang cit na model. Aneuk muda, dong buka. Paleng kureueng nyang main-main chip inoe jameun, ka leupah amphon malam nyoe. Kana peugah dakwah, tinggai lé teuma Endi mati geupo. Nyan sekalian nyang mulia di Allah, beusayang keu agama Allah. Sayang keu Allah akan terjawab besok, Allahu Rabbi. Allah Tuhan saya. Pakon? Dikarenakan tanyoe sayang kepada agama Allah, bela agama Allah. Pak Geuchik luar biasa, bantu aneuk muda Pak Geuchik, walaupun dituntut ron. Ilong meureumpok info. Pak Geuchik dituntut. Kalian habéh aju. Habéh aju. Ka, aneuk muda, bantu agama Allah. Peugöt peue nyang jeuet. Aneuk muda, udép beuet. Aneuk muda peugöt peuraturan lam gampông, ketua pemuda ngieng keunoe. Peugöt peuraturan lam gampông, ngieng keunoe. Peraturan pemuda Ie Mirah. Alue Ie Mirah. Ka Ie Mirah ni. Nampak minyoe pingat, Alue Ie Mirah. Tak gleh punya. Peraturan pemuda Alue Ie Mirah, satu. Pemuda Alue Ie Mirah dan pemuda-pemuda di kampung lain dilarang menghisap sabu-sabu di kampung kami. Peugöt peraturan. Yang kedua, pemuda-pemudi di gampông Alue Ie Mirah dilarang beucewek-cewek lam gampông, i luwa hom. Keulhèe. Pemuda gampông Alue Ie Mirah wajéb mengikuti pengajian. Keupeuet, pemuda gampông Alue Ie Mirah wajéb untuk jak seumayang berjamaah. Lam buleuen puasa, tôb keudè, tertanda ketua pemuda gampông Alue Ie Mirah. Peugöt peraturan. Nyan na hebat gampông. Nyoe hana takalon gampông jinoe di Aceh Teungku, meureubot-reubot jeuet keu geuchik sagai. Meureubot-reubot na jabatan sagai. Tapi lheueh na jabatan, hana pike keu jabatan. Jabatan itu amanah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Amanah Allah, bukan? Kon keu jabatan na mantong. Hana kalon meureubot-reubot jeuet keu nyoe, jeuet keu jéh, jeuet keu nyoe, jeuet keu jéh, jeuet keu nyoe, jeuet keu jéh. Dumpeue meureubot-reubot. Tapi lheueh na jabatan, han item bantu agama Allah. Geuchik peugah pengajian keu ureueng tuha. Urusan droe laju. Ibu geuchik, dah. Ibu phôn. Ibu geuchik peugöt pengajian keu ureueng inong. Ketua pemuda peugöt pengajian keu ureueng agam. Aneuk muda, beuneupatéh. Ngon pengajian keuh akan muncul cinta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Meunyoe hana beuet, hana cinta keu Allah. Seumeubeuet. Ureueng abi-abi nyang na undang seumeubeuet u meuseujid keu ureueng tuha, peurunoe masalah sakratul maut. Masalah mati ni peurunoe. Nyang tuha-tuha, meunan, "Geutanyoe akan mati meunan dum beuh, siap-siap beuh. Meunan dum akan mati. Nyang nyoe nyang makin tuha, nyoe phôn mungkin mati. Nyang nyoe keu ureueng tuha. Bèk ilèe. Nyoe hana mangat lagèe peugah haba, bèk ilèe mi nyoe. Patah. Bèk teumon mi ni, kuihap lat-lat lam idong tu. Empat ureueng muka tu. Bèk teumon, bersin nyoe. Dan pinah ureueng muka mi. Pinah manggung tu. Hai, aneuk muda peugah beuet, ketua muda peugah beuet, undang teungku-teungku muda. Yue peugah masalah bab meukawen. Aneuk muda Alue Ie Mirah, meunyoe peureulèe sukses bagah-bagah meukawen. Lagèe lôn meucewek hana mampu pih ka. Kawen. Mita peurumoh. Iban Teungku tamita Teungku, lagèe droe keuh. Ka lheueh droe ilèe. Mita peurumoh beutari. Tanyoe na ganteng 5%, meurumpok 6%, angkot. Di tanyoe na boneng sineuk, meurumpok boneng dua neuk, ka jeuet nyan. Ukuran droe teuh. Meunan, peugah lam pengajian, yue meukawen aneuk muda. Biasa jih ureueng ka lheueh meukawen, jauh daripada maksiet. Ureueng inong na beuet. Ureueng inong na beuet. Puro. Puro ming. Ureueng inong meunyoe beuet peurunoe masalah takzim keula. Meurunoe. Ureueng inong jak meurunoe. Teungku, kheun ureueng inong. Ilôn Teungku sehek kumeurunoe Teungku, tapi han jeuet-jeuet ku Teungku. Memang ka wajar. Bateri ka leumo. Memang ka wajar han jeuet teuléh, tapi beutatem meurunoe. Teungku-teungku nyang seumeubeuet ureueng inong ka tuha-tuha, bèk yue-yue. Bèk yue-yue praktek. Ladôm na, mang geuduek Teungku. Ureueng inong cit tuha-tuha ladôm, meunoe geuduek. Geudeungoe buet, geukheun lom. Nyoe minggu keue jak meunandum beuh. Tanyoe praktek seumbahyang, sidroe-droe maju keue, nyan kheun di gurèe. Sira geuwoe kheun laju ureueng inong, ikèh na kujak. Pakon? Oh, ikèh kok yo. Kheun ureueng inong saboh teuk, ai, kapeugah kèe sakét apa. Minggu keue keujadian, minggu nyoe ka sakét ju. Jadi hana peureulèe peugah meunan. Mandum-mandum Teungku, silahkan buat pengajian. Nak tanyoe timbul cinta keu Allah. Yang kedua, nyoe teuk tapeugah masalah puasa. Yang kedua, pertanyaan malaikat bak geutanyoe, "Man nabiyyuka?" Siapa nabimu? Maka jawabannya adalah, "Muhammadun nabiyyi." Muhammad nabiku. Tapi han mungken jeuet tajaweueb Muhammad nabi. Muhammad nabi lôn apabila tanyoe hana cinta keu Nabi. Apabila tanyoe hana sayang keu Nabi. Apabila geutanyoe han tatem peubuet peue nyang geuyue di Nabi, han tatem peubuet sunnah-sunnah Nabi, hana cinta sunnah-sunnah Nabi, han tatem meuseulaweuet keu Nabi Muhammad, maka jawaban itu tak akan pernah kita dapatkan karena ketidakadaan cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adik, beuleu peubuet sunnah Nabi. Tanyoe ada tapeugah sunnah Nabi tantang meukawen tok. Tapeugah bak ureueng agam, "Ai peubuet sunnah Nabi beuh, meukawen dua." Kon Teungku. Le that buet sunnah Nabi. Kalon keunoe. Kalon keunoe. Nyoe lôn praktek tu, sunnah Nabi. Dan buet-buet nyang geuyue di Nabi Teungku mandum na manfaat. Kalon keunoe. Hana meusaboh pih buet nyang geuyue di Nabi mendatangkan mudarat bagi kita. Geupeugah lam saboh hadis di Nabi ni, "La yasyrabanna ahadukum qa'iman." Janganlah seseorang di antara kamu minum dalam keadaan berdiri. Ha, meunoe. Maka tanyoe watèe jieb ié geuyue duek. Contoh. Pertanyaan Teungku, pakon geuyue duek jieb ié Teungku? Iteliti di awak kafé Teungku. Awak kafé galak iteliti Islam Teungku. Tameulakèe beuna hidayah awaknyan. Iteliti, pakon Nabi Muhammad geuyue duek watèe jieb ié? Ternyata iteumé jawaban di awak kafé Teungku. Ternyata itanyoe Teungku, watèe taduek tajieb ié, hinoe bak pinggang geutanyoe Teungku na saringan. Na saringan geupeugöt di Allah, nyang ban indah ciptaan Allah. Watèe taduek meunoe Teungku, tajieb ié, maka saring nyan teuhah. Seurah, teuhah saringan nyan. Meunyoe tadong, saringan nyan teubuka. Maka watèe taduek tajieb ié, ié nyang geutanyoe jieb meusaring. Nyang ban diteliti di awak kafé. Contoh lom. Nak cinta keu sunnah. Nabi geuyue pajoh bu meunoe. Meunoe duek pajoh bu Nabi. Kon meunoe. Pulang dong. Maka keuneuk kheun mak-mak di jameun, "Hai neuk, bèk pajoh bu sira dong raya aki." Keuneuk kheun mak jameun. Pane mungken raya aki bèk pike deh. Tapi Nabi geuyue duek. Kiban geuyue duek Nabi pajoh bu meunoe? Nyang meunoe. Iteliti di awak kafé, pakon Nabi watèe geupajoh makanan meunoe geuduek? Ternyata Teungku, watèe taduek meunoe, fa geutanyoe meucupet lambông. Lambông tanyoe meucupet ngon fa teuh. Maka tanyoe beuôk tapajoh makanan, troe teuh. Kana meucupet lambông, meutheun lambông Teungku, troe teuh. Beda ngon taduek meunoe, lagèe bunoe tapajoh khanduri, hana troe-troe teuh. Tamah lé, tamah lé, sabab hana meucupet lambông tu. Ha, tinggal. Nabi, nyoe lakèe meu'ah lom. Dek. Lakèe meu'ah, Dek. Nyoe, Abu, lôn praktek, Abu. Lôn lakèe meu'ah, Abu. Nyoe kurang-kurang tepat. Pakon toh ié ureueng agam geuyue jongkok? Nyang meunoe geuyue toh ié. Lagèe peutu main bola. Pakon kon meunoe? Ternyata ureuëng agam toh iék sira jongkok, mi. Soe kayém keunong peunyakét boh arôn ureuëng agam ngon ureuëng inong? Ureuëng agam keunong peunyakét boh arôn teungku kayém karena kayém geutoh iék sira dong. Ureuëng inong hana kayém keunong boh arôn karena geutoh iék jongkok. Kan jareueng ta-eu ureuëng inong na geudong geutoh iék. Barang jak bak mong geudong nyoe. Kan hana ureuëng inong modal meunan. Teutap geujongkok watée geutoh iék. Pakon? Karena memang meunan geuyue. Di ureuëng agam pih meunan geuyue jongkok. Ngieng keunoe. Na abéh iék nyoe. Geupeugah lam kitab yue geureng-geureng Abu. Nyan watée tageureng nunggu abéh iék nyoe. Maka babak WC, takalon babak masjid, nyoe ureuëng muphom. Ladôm na ureuëng hana muphom, watée geureng, hana muphom sibuk dalam. Hana geuteupeue buah geureng nyan untuk peuabéh iék. Nyang bék batuk teungku, nyang bék lé iék ipo. Bék itu dengar abéh. Nyang ék di bieng. Kan, ai, katit. Sunnah Nabi ni. Hai. Nyoe bék lé, seudeukah keu masjid, peue keu kubu. Keu kuburan, keu penjagaan kuburan. Ha, oke. Kudu jul. Hana bak péng. Na péng. Dah. Tunjuk ata lôn kan. Neuniet keu lôn, neuniet keu droeneuh. Tunjuk ata lôn. Hai keu jok landum. Nyang kon tokoh ikeue tu. Beutôi neudong, neudong beutôi. Nyoe golom jok bèk minah-minah. Nyang malèe-malèe lagèe tiga. Ureueng inong kali? Ha? Hana di sagai ke? Meunujok that. Alah, hai kak ni. Bang Nujul, kali jok. Kah. Okey. Bang Syio. Ha. Hai kau punya ni gaduhan. Kah, hai. Mi, toh ék, kemah. Nyoe tapeugah sunnah Nabi. Toh ék nyang paleng gèt jongkong. Maka jinoe ureueng-ureueng kaya keu na WC duduk, nyan hana ganggu. Jadi lôn payah paleng hana kutem. Meunyoe diundang-undang babak acara rayeuk teungku ibi hotel, ikèe nyang paleng meukarang bak toh ék. Payah duek teungku. Na mangat duek meunoe. Tinggong teungku toh ék dan tinggong toh ék sehat. Bagah abéh ék ngon tatinggong teungku dibanding ngon taduek. Nyang hana gèt lom WC terbang. Nyang makin hana gèt. Cok lam plastik peupo likot. Nyan kon geutanyoe hana gèt teungku, keu binatang nyang likot teungku. Meunyoe keunong bak ulèe meuruwa, meuninggai meuruwa nyan. Jadi nyan bèk sampai gara-gara tanyoe ancô gob teungku. Gob mungkin teungoh ineuk woe. Kadang-kadang na meuruwa teungoh intat-intat linto teungku. Ini jak bak peurumoh nyan. Keunong ék tanyoe teungku, peue haba teungku. Trok bak peurumoh keudeh bèk ék teungku. Hai, ka. Mi, sunnah Nabi. Pulang sunnah Nabi teungku. Hai, neukalon nyang paleng deuh. Itanyoe geuyue éh na sunnah. Éh nyang paleng gèt. Éh meunoe jeuet, jeuet, tapi kureueng gèt. Éh crueb paleng hana gèt. Éh wie paleng hana gèt. Ngieng. Éh nyang paleng gèt teungku, ngieng keunoe. Menghadap ke kanan. Watèe taéh menghadap u uneuen meunoe, tanyoe ka taikot sunnah Nabi. Pakon? Ipike lé awak kafé, pakon Muhammad, Rasulullah, Nabi umat Islam, geuyue éh mireng u uneuen? Pakon? Ternyata jawabannya adalah karena jantong geutanyoe na blah wie. Maka meunyoe taéh blah wie, belok wie, maka darah nyang na blah uneuen ipo bak jantong, iteugon jantong, maka peredaran jantong menjadi terganggu. Tapi geuyue éh tanyoe u uneuen, nak jantong terbuka lebar, maka ureueng éh u uneuen sehat karena mengikuti sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bèk jiôh-jiôh neuikot sunnah mi. Ngieng keunoe. Neuteubiet lam rumoh mi. Neusôk silop phôn ngon jaroe, ngon aki, aki uneuen. Neuploh silop phôn ngon aki wie. Neutamong rumoh ngon aki uneuen. Tamong WC ngon aki wie. Teubiet ngon aki uneuen. Tapeuingat nyan mantong taikot teungku, geutanyoe ka taikot sunnah Nabi. Pulom tatem meuseulaweuet, pulom tatem khanduri maulud. Nyan le that pahala. Ureueng inong, malam-malam beudôh éh bèk tuwoe meuseula. Hana tuwoe. Bukan hana tuha. Ureueng inong ka gojih. Bèk tuwoe meuseula. Ni raya gede. Aneuk muda, bèk tuwoe meuseula. Walaupun hantom seulaweuet meuté, kheun meuté. Seulaweuet cit paléng na u meuseujid hana ijak. Tapi ureueng bloe, wow. Hai, beutiga-tiga meuseulaweuet keu Nabi Muhammad. 10 uroe sigoe tatem meuseulaweuet keu Nabi, atau habéh seumayang lhèe goe mantong tatem meuseulaweuet keu Nabi, insya Allah singoh geutanyoe meurumpok ngon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mi na peureulèe meurumpok ngon Nabi? Na peureulèe meurumpok ngon Nabi? Uman geudong hinoe Nabi singoh. Nyoe mizan geudong sidroe. Nyoe mizan timbangan Allah geudong Nabi. Di samping nyan, geumat rida, syurban Nabi. Geuhôi di Allah sidroe. Junaidi! Lôn. Geutanyong di Allah, Junaidi na seumayang? Na, ya Allah. Junaidi na puasa? Na, ya Allah. Na boh jakeuet? Na, ya Allah. Junaidi na maksiat watèe ubit dah? Ya, ya Allah. Na icu ureueng plam kau ah? Hana, ngon lôn cu lôn pajoh sagai. Abang cit. Ka habéh meunandum geutanyong, meunan meunandum mi, geutanyong. Junaidi, lheueh geutimang, 50-50 maksiat ngon keubaikan. Geutanyong di Allah, Junaidi, ituri nyan nyang dong di samping mizan. Lôn turi, ya Allah, nyan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah. Kok turi? Lôn watèe lam donya, lôn peugah-peugah dakwah mulod keu beliau, lôn peugah-peugah risalah Nabi. Nyan hana patéh, neutanyong bak ureueng Alue Mirah. Geuhôi di Allah, ureueng Alue Mirah peue beutôi? Jaweueb laju, beutôi. Geucok lidak Nabi geupeuduek, Junaidi masuk syurga. Neukalon. Tanyoe singoh, meunyoe tatem meuseulaweuet keu Nabi, singoh meurumpok ngon Nabi Muhammad. Geuhôi ketua pemuda. Ketua pemuda Alue Mirah. Na seumayang? Tiga ke. Na puasa? Baru 2 thôn puasa. Nyan meu'ah, kira-kira meunan. Tapi karena geutem peugöt dakwah mulod, geutem seumayang, gantoe seumayang watèe karab maté singoh, maka meurumpok tamong syurga cit. Mi, singoh taharab Nabi, syafaat Nabi Muhammad, maka geukheun-kheun lam seulaweuet habéh seumayang. Watèe gohlom-gohlom seumayang, bak-bak meulasah biasa geukheun meunoe mi. Shalli wa sallim ya Rabbi Allah ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Umar, Utsman, Ali, Allah, Abu Bakar, sahabat Nabi, Tuan Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad janjongan kami. Ya Maulana, ya Habibi Allah, neupreh kamoe bak ulèe titi, meunyoe hana neupreh. Nyan seulaweuet ku gawat. Ancam Nabi lom. Meunyoe hana neupreh. Meunyoe geujaweueb Nabi, meunyoe kupreh pakon? Hana lah peue-peue. Nabi taancam lom. Mi, singoh geutanyoe tameulakèe beumeurumpok ngon Nabi Muhammad. Jeuet tajaweueb lam kubu, Muhammadun Nabiyyi, deungon tatiga tameuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Nyang keulhèe, pertanyaan keulhèe. Ngieng keunoe. Madza kitabuka? Apa kitabmu? Maka akan jeuet tajaweueb, Al-Quran kitabi. Al-Quran kitabku. Apabila di geutanyoe kayém tabaca Al-Quran, tatem ikot daripada perintah Al-Quran. Ukeue geuyue jak Al-Quran tajak ukeue. Uneun geupeugah Al-Quran tayue jak uneun. U sampéng geuyue jak Al-Quran tapeugah u sampéng. Geustop geupeugah Al-Quran bèk tapeubuet. Hareuem geupeugah Al-Quran bèk tapeubuet. Meunyoe nyan tatem peulaku Teungku, maka besok jawaban Al-Quran kitabi akan mudah geutanyoe jaweueb apabila geutanyoe tatem ikot Al-Quran di dunia nyoe. Mi, undang-undang umat Islam, Al-Quran. Uroe nyoe lakèe meu'ah. Mi, uroe nyoe ka ramé ureueng nyang han item lé meurunoe Al-Quran. Lakèe meu'ah. Ramé that. I kota-kota aneuk-aneuk dara uroe nyoe rata-rata han jeuet ibaca Al-Quran. Nyoe tantangan bagi tanyoe gurèe-gurèe. Di gampông-gampông ka mulai ureueng han item jak beuet laloe ngon HP, laloe ngon permainan, laloe ngon TV. Nyan beujeuet keu maslahat bagi geutanyoe. Meunyoe seandai jih Al-Quran hana lé, maka geupeugah Teungku, salah saboh tanda-tanda kiamat singoh Teungku, akan trok masa ketika hana lé ureueng amai kepada Al-Quran. Bahkan lakèe meu'ah kadang-kadang Teungku Suryadi, Al-Quran hari ini hanya dijadikan ajang untuk mengikuti perlombaan. Al-Quran bukan untuk diikuti, Al-Quran bukan untuk diikut halal haramnya, tapi Al-Quran dijadikan sarana untuk mita péng, Al-Quran dijadikan sarana untuk ikut lomba-lomba nyoe lomba jéh, tetapi tidak lagi mengikut kepada Al-Quran. Lakée meu'ah. Al-Quran nyoe kitab tanyoe. Aneuk inong, geupeugah lam Al-Quran, "Wala taqrabu zina," peutinggai zina. Perintah Al-Quran. "Aqimus shalah," kerjakan salat, kerjakan salat, perintah Al-Quran. Al-Quran tatem ikot Teungku, bahagia dunia akhirat. Bahkan tatem baca Al-Quran, singoh lam alam kubu geubri cahya di Allah Subhanahu Wa Taala. Jinoe cit kalon. Nangis keunoe. Aneuk miet bèk karu deh. Kak nah, bèk karu. Mi, ni kalon. Bukti uroe nyoe aneuk jareueng jih baca Quran. Mak sakét, ayah meuninggai. Mak meuninggai, ayah meuninggai. Ikli. Mama. Ikli. Ayah ibat maté, mak maté ikli. Geukheun di ayah. Ai na, peue kli? Ka baca Quran, Quran kli. Mantong ikli. Ka baca Quran. Na bahagia mak baju. Icok Quran dibaca. Yasin. Wal Quran Hakim. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Lam Yasin itu meurah Fatihah. Nyang gawat ureueng sampéng geukheun, "Amin." Sama-sama bangai. Nyan ban singoh. Adik-adik meurunoe Al-Quran, jak beuet. Adik ubeut-ubeut, jak beuet. Keu gurèe-gurèe beuna yum bacut watèe jak beuet aneuk tanyoe. Ka ék tapeurunoe keunoe teuh, keu gurèe nyang peurunoe beuet aneuk tanyoe beuna yum bacut. Ladôm tanyoe jak intat sagai aneuk. Nampak teungku aneuk lôn ku beuh, urusan droe keudeh. Pokok jih ho bunoe na kupike lé ku, pike droe. Maka jih, acin kalon bang. Gurèe-gurèe bak rumoh beuet, dua-dua ié. Nyan lakèe meu'ah. Jadi kalon gurèe-gurèe nyang na balè. Gurèe-gurèe nyang na pesantren, dua-dua ié. Pakon, adoh pike aneuk gob. Aneuk malaikat amin cukup batat-batat, peureté-peureté nyan, ya Allah, batat. Meunyoe binoe balè, gok-gok balè. Maka ilôn usul abi, singoh ka pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balè beuet, pimpinan-pimpinan balè, nyoe beuna pistol sikét-sikét sapo. Asai batat aneuk miet, piu. Teungku, nyan, neujak sigoe-goe, maka jih nyang na jok-jok aneuk miet bak balè, nyan kalon sigoe-goe. Nyan, nyoe binan balè, teungku geuduek teungoh biasa. Kakheun laju, kakheun, kakheun, kakheun. Alah, ka beuet ju. Teungoh bubé-bubé nan, teungoh mangat-mangat, buet kai klik dikeue. Kejap, pakon, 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 pakon. Na, na, teungku jih, mayang lôn, lôn hana mayang jih, teungku. Na, lôn teungoh duek-duek, syok péng lôn, dah sakét teungku. Itu meh syok péng ngon teungku. Ka kupeugah, "Hanji, hanji, hanji, bèk, bèk, karu, karu, kupike awak kah, kalau karu, karu, awak kah, kalau." Tapi kupike awak kah, lôn ka tuha gara-gara awak kah. Teungoh peugah-peugah inoe teungku kai klik deh. Kai klik deh teungku. Bang jak lagi. Pakon lom nyoe deh. Nah, teungku. Jih teungku. Habéh mayang lôn teungku. Bunoe cit pèk ulèe lôn teungku. Dah teugi baju teungku. Pai pèk ulèe teungku. Bèk, hai, bèk meunan hai. Rang klik-klik teungku. Bèk meunan hai, bèk meunan, bèk meunan. Hai likot dah bodoh teungku. Ka geujak lom likot. Pakon lom ilèe. Ha, teungku. Nyoe meunawa, ka peugah mak-mak teungku nyoe. Dah sakét baju teungku. Nyoe peugah apa, hanjeuet lé teungku. Pakon lé ka. Hei, jih teungku cupék neukreh lom teungku. Cupék, cupék neukreh ngon. Dalam kemah. Ih, teungku kon sigoe-goe idhab keucit. Ha, geupeugah haba ka peuet goe geucok awé, krek geutakak sigoe. Bam, geutakak sigoe. Geupoh teungku. Aneuk miet poh ngadu rumoh. Mak, teungku geupoh lôn na, Mak. Pakon? Oh, mak, na ureueng teungoh geuduek-duek. Teungoh geuduek-duek ipeugah. Hana ipeugah meudawa ngon ucong balè, mak kupiah teungku. Kupiah teungku ilom keunoe keudeh teungku. Hana ipeugah bak mai. Geujak ju ayah. Geukheun umat. Geujak droe nilai, bèk payah geujak lôn, nyoe geujak lôn rot urusan. Han kheun mai. Geujak ayah. Teungku, ayah ideh geudong. Kadang geujak tamong keunoe u balè, cirek. Teungku. Nyang tong geujak u balè beuet. Teungku. Peugah droeneuh. Aneuk lôn aneuk boh-boh. Aneuk buet, aneuk buet. Aneuk buet jok pulang lé bak lôn. Kau kuyak boh jok bak droeneuh. Na deungoe kan? Ih, teungku hana saya teungku. Nyan model trok teungku. Woe rumoh ni, woe rumoh. Ka lheueh bah ureueng gue. Ka lheueh peugah ureueng gue bang. Ka lheueh, lheueh na deungoe lheueh hana jiôh buleuen. Ma beukah nan tamong dan. Bu nama kah lu kan tamong apa lé? Baru jih na tamong sigoe cirik ke, tahu nama. Na nyang cirik tamong balé ni. Kheun ureueng inong, ka jeuet, urusan lôn. Nyang meunyoe teungku-teungku nyan, sikat trek ka kudam teungku-teungku nyan, cit urusan lôn. Kujak ju ureueng inong, nyan nyang yo tu. Kujak ureueng inong, nyan meubeurok. Nyan pih lakèe meu'ah. Maka jih lôn saran nyoe, sang-sang teungku beuna dua boh peurumoh. Teungku beuna dua boh peurumoh, nyang phôn peurumoh beugöt akai, nyang keudua beubrôk akai bacut. Watèe trok lawan-lawan göt akai, lawan ngon peurumoh phôn. Watèe trok lawan-lawan peurumoh nyang ureueng inong-ureueng inong brôk-brôk akai, lawan peurumoh keudua. Meunyoe teungku hai geupike, geupike ju, meunyoe kulawan ngon ureueng inong malèe kèe. Ha, mungkin geulawan teungku. Teubiet peurumoh keudua. Ha, meunan lah. Tan keucok meunan. Hai, gurèe teumpat tamita ileumèe. Hana gurèe geutanyoe lagèe tajak lam seupôt, pakon trang deuh donya, kareuna ileumèe nyang geubi di gurèe. Ileumèe nyang geubi di gurèe teungku waréh daripada Nabi. Pakon geukheun teungku, "Al-ulama warasatul anbiya." Ulama itu warisan daripada Nabi, waréh daripada Nabi. Bukan warisan dari segi keturunan, tapi warisan dari segi ileumèe. Ileumèe nyang na bak teungku-teungku. Nyoe gurèe-gurèe ramé nyoe. Gobnyan na nyang tamatan Lhok Nibong, na nyang tamatan Paya Pasi, na nyang tamatan Budi Mesra Samalanga, na nyang tamatan Tanoh Mirah, na nyang tamatan bak Tu Blang Blahdeh, na nyang tamatan di Krukuh bak Abu Paloh Gadeng almarhum, na nyang tamatan di Seulimeum, na nyang tamatan di Aceh Selatan, na tamatan di Lamno, macam tamatan. Dari ulama-ulama rayeuk itreun kitab nyan bak gurèe-gurèe ubit, sampai jeuet geupeurunoe aneuk-aneuk geutanyoe. Maka geupeugah, ileumèe para ulama itu warisan daripada Nabi. Sayang keu ulama, sayang keu gurèe, maka sayang kepada Nabi. Hana sayang keu ulama, hana sayang kepada Nabi, hana sayang kepada teungku, hana sayang kepada Nabi. Aneuk muda, amanah lôn. Hai, meunyoe trok ureueng jak poh geusyik, meuseue. Meuseue. Meunyoe trok ureueng jak poh geusyik, biarkan. Tapi ka hai aneuk muda beukadang kong apabila na trok ureueng jak poh deungku. Beukadang kong meunyoe trok ureueng jak peukaru imum syik. Beukadang kong meunyoe na trok ureueng jak poh ureueng-ureueng nyang lam gampông nyang na ileumèe, dong kong. Oh! Meunyoe peureulèe ngon ulama kamoe, meunyoe peureulèe ngon teungku imum kamoe, hadapi kamoe ilèe. Nyan meunyoe ngon teungku imum. Bai na poh geusyik, dong cit. Oh! Silahkan. Meunan kira-kira. Oke, ma. Lôn tapi kan, nyoe peugah-peugah. Pak Geusyik salut lôn. Hebat, semangat. Pak Geusyik luar biasa. Droe lôn kalon na semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, sigoe teuk, sigoe teuk, jauh, jauh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat. Ah, lagèe geusyik masa Belanda. Jadi kan, geutanyoe keu ulama beutasayang. Geutanyoe keu teungku beutasami. Hai, teungku-teungku gampông bèk sampai geupinah ho laén. Meunyoe na teungku-teungku muda nyang gohlom meukawen, jijok peurumoh. Aneuk droe, ha? Dah, hai item. Teungku han item, pun dara nyan han item. Meunyoe trok teungku rumoh jak lamar aneuk droeneuh, bèk neupeumahan jeulamèe. Gratis. Ah, gratis bèk jih. Nah, nyang keu gratis lom, nan sang janda. Jadi kan? Bèk neupeumahan jeulamèe. Nyoe tanyoe kadang-kadang meunoe nunggu. Watèe trok ureueng-ureueng hana meutaturi pih agam-agam sijèk-sijèk di kota, trok keunoe nyang ileumèe tan sapeue tan, cit seunang taju, sang-sang watèe trok malaikat. Padahai meudroe taturi awak meukat sabé-sabé gampông ini. Ka ngon aneuk tanyoe meuturi-turi. Pakon? Kareuna na iba moto Innova u rumoh teungku. Padahai moto Innova rental. Ban trok teungku, teungku trok lagèe jakrong lah. Assalamualaikum. Salam. Ibang gurèe? Ka hana. Hello. malée-malée. Kan nak kalon sinyak, bapak mungken jeuet keu peuteumuan keu lôn. Patah ureueng seumeubeuet. Kan bak dayah Abi deh. Padum gaji? Hana gaji, seumeubeuet malam lagèe meunyoe na ureueng meuninggai kan. Geukheun laju deh mah. Kema, Teungku beuh. Kema, aneuk lôn Teungku. Tamat S1 Teungku. Hana cocok ngon droen Teungku. Mi, hana bahagia iduek bak harta. Cukôp bahagia singoh aneuk nyang meukawen ngon sidroe teungku, Mi. Contoh meunoe nak peugah, lôn nyoe meulintèe droe na seunang. Neukalon keunoe. Meunyoe dub-dub noe meulintèe droe, neukiban kira-kira? Kan sira neuduek inan meubayang-bayang. Hai, lôn yakin lam kawan nyoe karena na Teungku Suryadi ureueng gampông nyoe, lôn yakin na mak Teungku Suryadi nyoe. Dan lôn teupeue Teungku Suryadi mak tuan geuh inoe cit. Dan gobnyan peurumoh geuh na inoe. Nyan peurumoh Teungku Suryadi watèe geukheun lé Teungku protokol. Lagèe saboh kasidah, bak Teungku Suryadi ka na gobnyan ka su, maka na ka Teungku Suryadi saboh teuka. Nyan deh peurumoh gobnyan meunyoe na lam kawan nyoe peue ikheun, "Eh, lakoke. Lakoke." Deh mak Teungku Suryadi pih meunan. Watèe geukheun lagu Poma, watèe geukheun lagu berbakti kepada dua ureueng syik, geukheun deh mak Teungku Suryadi lam até, "Ya Allah, aneuk lôn. Cit cara ni meulagu, walaupun buet hana lagèe nyan." Hai Mi, ngieng keunoe. Meunyoe nyoe meulintèe droe, meunyoe nyoe peurumoh aneuk droe, na teunang neuh? Meunyoe nyoe aneuk droe, na teunang neuh? Sigoe teuk neujaweueb beukong. Meunyoe nyoe lakoe droe, na teunang neuh? Nyan, watèe taeu teungku-teungku, sa taeu lakoe droe, ureueng inong. Taeu teungku nyan, subhanallah. Gli laju meunan. Sabab takalon ada peurumoh droe teuh, ada lakoe droe teuh. Innalillahi wa inna ilaihi. Innalillahi, payah takheun lagi. Nyang ban hana hi. Hai, nyang peureulèe keuneuk peugah keu nyan, keu ulama, keu gurèe, keu teungku beutasayang. Teungku-teungku nyang hana rumoh, peugöt rumoh. Mi, ilôn mi, nyoe lôn peugah. Ilôn barosa ban lôn dakwah di Nagan Raya. Hai, Mak. Bèk karu, Mak. Hah? Bèk, bèk nanti, Mak. Apa ini ya? Ibu ni. Ide rusak go. Hai, dengar keunoe. Nyoe lakèe meu'ah, neu gampông gob ipeumulia teungku. Nyoe lakèe meu'ah, meunyoe jeuet taikot, taikot nyoe. Bak saboh gampông nyan teungku, di saboh kabupaten di Nagan Raya, bak saboh gampông nyan teungku, keu gurèe teungku luar biasa. Kiban bi keu gurèe teungku, nyang phôn teungku. Icok gurèe teungku iwoe u gampông. Ipeugöt rumoh ala kadar keu gurèe yue duek. Ka. Icok balèe, ipeugöt balèe, aneuk miet meunandum beuna lam gampông nyan yue jak beuet bak balèe nyan. Ka teungku. Nyang cukôp lucu teungku, ibi tanoh blang di sampéng masjid lom. Ibi lampôh bacut. Dumpeue keubutuhan teungku nyan teungku dipenuhi. Mantong mudah that teungku nyan. Lôn tanyong ilôn, "Gurèe, nyoe lakèe meu'ah, nyoe keu droe?" "Nyoe, barosa lôn keumeukoh teungku." "Hah? Man soe keumeukoh?" "Alhamdulillah, teungku, ilôn hana roh sapeue pih. Geujak aju ureueng inong jak keumeukoh padé lôn, geujak ureueng agam jak ceumeulihe, bahkan ilôn preh trok padé u rumoh teungku, nyan ban ipeumulia lôn teungku. Maka ureueng gampông nyoe sép göt akai. Masya Allah, lôn pikir seandainya semua Aceh, seluruh nanggroe nyang na di Aceh ipeumulia ulama, ipeumulia teungku lagèe nyan, sungguh agama nyoe akan udép di Aceh nyoe." Nyoe keuh nyoe, keu teungku kheun, peurumoh teungku geumeukat ié teungku lagèe nyan, bak rumoh beuet nyan na ureueng kheun nyang peureulèe ka lamah ka até. Meunyoe na teungku-teungku nyang peurumoh geumeukat ié, peue kheun, "Eh, ka bisnis saya lah." Meunyoe na teungku ék-ék moto lagèe nyoe teungku, lagèe nyoe. Moto lôn. Meunyoe na teungku ék-ék moto lagèe nyoe, ka na ureueng kheun, "Ah, teungku-teungku ka gaul hana mampu ék-ék moto." Makanya teungku jadi kalau pemerintah, na geubi Honda teungku imum. Na geubi Honda keu droe. Keu geuchik saboh Honda keu teungku imum hana. Meunyoe jeuet, meunyoe bak lôn, nyan peugah siat bak pemimpin-pemimpin. Teungku imum, teungku imum, bloe moto saboh-saboh. Avanza Veloz. Teungku-teungku ék Avanza. Kuman teungku hana keubah ka dua. Mita supir sidroe, jeuet supir. Meunan galak keu agama. Nyan teungku bang geuduek. Abu Paya Pasi mi, ya. Moto Lexus. Geupakè, kok bangga takalon. Ulama rayeuk, ulama besar di Aceh, Lexus geuék nyamban. Padum yum Teungku? 1,4 M. Cit bangga teuh ulama, meunyoe jeuet mandum ulama, beumewah udép. Pakon? Dikarenakan ureueng nyan ka geubri cahya kepada geutanyoe, tanyoe tugaih peumimpin, jaga para teungku. Bèk teungku peugah ateueh teungku nyan keu lucu nah. Ah, pakon? Gak meudoa bak lôn malam nujoh. Lheueh geupimpin doa, teungeut geuaju, hinan meukèh-kèh teungeut. Eh, han teungeut geublang geujak 2 hektar ipai. Nyan gak meudoa bak ma tanyoe lom, han teungeut geuh. Oke, meu'ah. Nyoe tapeuék teungku bacut nyoe teungku. Hana yum sagai teungku. Nyan teuk seudeukah kèe pih meunan peugah. Alah teungku nyan peue jok lé that seudeukah kan ikhlas. Meunyoe bak ujong-ujong ka ikhlas bak keu teungku. Nyan ikheun lom, na neuk jok 3 juta. Ikheun deungon, "Eh, le that agoe. Juta setengah mantong." Meuteungku pih. Nyan ban cara pike. Teungku tapeumewah udép. Meunyoe jeuet peumimpin, teungku peuék haji meunadu. Teungku peujak umrah meunadu. Teungku peuboh. Bila di. Nyoe peugah-peugah peurumoh dua, ya, di. Peurinang saya. Pakai poh boh. Lumayan. Ada lagi. Madza kitabuka? Al-Quran kitabi. Al-Quran kitabku. Pakon tateupeue Al-Quran jawaban teuk? Karena tanyoe na gurèe, tameurunoe Al-Quran, tameurunoe cahya Allah, tameurunoe hukum-hukum Allah dalam Al-Quran. Nyang keupeuet. Nyoe kalau mulai dakwah, nanti dah peugah masalah puasa. Pertanyaan malaikat nyang keupeuet, "Aina kiblatuka?" Kemana kiblatmu? Maka jawabannya adalah, "Ka'bah kiblati." Ka'bah kiblatku. Kiban jeuet tajaweueb Ka'bah kiblati, sedangkan geutanyoe hana taseumayang? Kiban taneuk jaweueb Ka'bah kiblati, sedangkan tanyoe hantom tasujud bak Allah Subhanahu wa Taala? Sedangkan lam seumayang geupeugah, "Usolli fardal maghribi thalatha raka'atin mustaqbilal kiblati." Menghadap kiblat karena Allah Taala. Meunyoe hantom takheun mustaqbilal kiblati, bagaimana akan tajaweueb singoh Ka'bah kiblati? Aneuk muda, seumayang. Nyoe barosa baleue peringatan Isra Mi'raj. Kelebihan malam Isra Mi'raj bak seumayang. Neu hikmah seumayang. Neukalon manfaat seumayang padum-padum boh neukalon. Mi, sembahyang adalah amalan yang paling istimewa di hadapan Allah. Pakon? Dikarenakan Allah untuk geujok perintah sembahyang, hana geukirém melalui malaikat Jibril, hana geupeuwahyu melalui malaikat Jibril. Kiban cit geujok perintah sembahyang, geujok perintah sembahyang langsung geuhôi kekasih Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ék keudeh bak Sidratul Muntaha, meurumpok ngon Allah untuk geujok perintah sembahyang. Begitu istimewa perintah solat. Nyang phôn. Nyang keudua, pakon sembahyang nyoe kemudian manfaat, menjadi manfaat? Ternyata, Teungku, sembahyang merupakan identitas. Sembahyang merupakan tanda pengenal geutanyoe manusia di hadapan Allah. Lakée meu'ah bak geuchik. Itanyoe meunyoe hana sembahyang lam donya, lagée udeb hana tanda pengenal di donya. Itanyoe di akhirat meunyoe hana sembahyang, hana geuturi di Allah. Lam donya geutanyoe meunyoe hana KTP, lam donya geutanyoe meunyoe aneuk sikula hana kartu pelajar, di donya geutanyoe meunyoe tajak u Malaysia hana paspor, nyan lagée hana identitas, meuhai teurimong. Contoh, ingin keunoe. Ijak sidroe aneuk muda bak Pak Geuchik. Pak Geuchik, lakée meu'ah droeneuh. Ha, peue na? Pak Geuchik, lôn lakée BLT, Pak Geuchik. Ilôn kok hana meurumpok BLT. Bèk lé, ya. Aneuk muda, tulông that. Bèk karu likot. Tu jih, raya that tu. Bèk neupoh, eh? Tak. Ya rayeuk, ya ubeut, ya klik-klik, bèk klik. Nyoe ya rayeuk, bèk karu. Bèk grok-grok. Lagèe na su likot. Oi, pat di grok-grok tu. Nyan, na deungoe dakwah, Pak? Kalau pat, kalau ni. Kira aneuk droe ni. Hana ureueng tu. Hana. Lanjut tuyul. Hana deungoe bak kuburan lagi. Hai. Mi. Geujak sidroe ureueng aneuk muda Pak Geuchik gampông Alue Mirah. Pak Geuchik. Ilôn hana BLT, Pak Geuchik. Keu Pak Geuchik. Ah, hana meurumpok kah? Hana. Kah ureueng inoe kan? Ah, dah ada pe nak kurung. Ikeu aneuk muda nyan, hana KTP. Ka jak lé keudeh gah. KTP peureulèe meunyoe peureulèe meurumpok BLT, identitas. Aneuk sikula hana ikui aneuk sikula meunyoe hana kartu pelajar. Abang-abang meunyoe peureulèe jak u Malaysia beuna paspor. Bak kantor imigrasi, bak teumpat peuriksa paspor ikheun. Mau ke mana? Malaysia. Apa tujuan? Kerja. Ada paspor? Tak ada. Ikheun di awak jaga, ke laut aja. Ke laut dijak ni, nyang hana paspor. Karena udép hana identitas. Meunan cit ngon Allah singoh nyoe. Seumayang. Geuhôi nyoe. Geuhôi di Allah, saboh-saboh geuhôi singoh nyoe. Teungku Imum Alwi Mira. Tamong syeuruga. Teungku Tuha Peuet Alwi Mira, tamong syeuruga. Teungku Junaidi, syeuruga. Teungku Geuchik, stop. Hai, tanyong ilèe. Habéh nyoe, nyoe, tamong syeuruga. Ketua Pemuda Alwi Mira. Keudeh, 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 keudeh. Lam syeuruga, lam syeuruga. Keudeh, keudeh, keudeh. Kabéh geuhôi meunandum Teungku, meuramé tuh hana keunong hôi. Na padum-padum droe aneuk muda Alwi Mira hana keunong hôi Teungku. Meudang-dang tu. Pintoe syeuruga ka tutôp, pintoe neuraka ka tutôp. Ikheun aneuk muda. Apa dia? Nak geuhôi? Hai, gimana? Ikheun dengan, oh, belum roh lagi. Hai, pintoe-pintoe ka keudroe balik. Ikheun dewan aneuk muda laén. Oh, kali nyoe ka. Ka jak ni, ka dia muda. Ka bisik-bisik tu. Pintoe syeuruga ka meututob, neuraka ka meututob. Akhé buet na aneuk muda droe nyang, "Ya Allah! Kamoe meunoe, meunoe! Awak nyan kabeh tamong tu! Na nyang syeuruga, na neuraka, kamoe inoe meudang-dang nyoe! Kiban nyoe lé?" Geukheun lé Allah, "Soe gata?" "Eh, usoe! Kamoe nyoe hamba Droeneuh, dan meunandum hamba Droeneuh galak meunandum kamoe." "Ha, na seumayang?" "Hana." Ah, hinan dong. Ternyata hana geuakui meunyoe hana sembahyang. Hai, sembahyang identitas. Phôn. Aneuk muda, sembahyang. Nyan na dari Baroe Beungoh, sibok bak kubu, inoe seumayang tan saboh pih. Yakin keu na nyan. Asai ka geubang, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Ikheun bunga. Eh, seumayang lé. Hana buya ka, lagèe ka keunong cèk ka lanu. Bim, hana buya. Pokok jih seumayang bèk. Hai, ibadah yang paling utama solat. Teungku, ilôn Teungku kubu nyan lôn cèk sidroe keu Teungku. Hana geuakui. Teungku, ilôn umrah lhèe goe Teungku. Hana geuakui. Teungku, ilôn ék haji peuet goe Teungku. Hana geuakui. Teungku, masjid nyan Teungku lôn bangun sidroe Teungku. Hana geuakui di Allah meunyoe hana seumbah. Ya, ngieng keunoe. Nyang keudua. Ternyata solat cahaya tu. Sembahyang nyoe cahaya bagi geutanyoe. Neu ureueng-ureueng nyang na sembahyang lam donya. Kemah. Ureueng-ureueng nyang na sembahyang lam donya. Kalon keunoe. Nyang na sembahyang, kalon keunoe. Kan meuri keudeh wajah meucahaya. Hana meucéh geudang yub lampu, teungku meucahaya wajah, watèe tapandang mangat até teuh keudeh. Aci neukalon lakoe-lakoe droe nyang hana seumayang. Neuwoe rumoh neukalon lakoe droe nyang hana seumayang, nyang han patéh lôn peugah. Neukalon neu-eu ateueh gobnyan. Ya Allah. Lam donya kon ka hiyo jaga neuraka. Lam donya ka seupôt wajah. Man teungku na lakoe lôn itam teungku. Kon masalah itam, tapi hana cahaya. Geutanyoe nyang na seumayang sampai singoh meucahaya. Ya. Singoh geupeudong lam padang mahsyar. Na ureueng tanyong bak lôn teungku, kiban cara Nabi geuturi tanyoe umat Muhammad teungku, geuturi umat. Geuturi teungku. Cahaya jih adalah jaroe nyang tapakèk tueng seumayang teubiet cahaya, wajah nyang tapakèk tueng seumayang teubiet cahaya, ulèe nyang tageusok watèe tueng seumayang meuseupôt cahaya, aki nyang tarah jeuet keu cahaya, maka ngon nyan teuh teungoh geutanda Nabi keu geutanyoe, kareuna meucahaya bak tuboh. Ureueng inong, hana payah bloe make up, make up nyang meuhai that keudeh meunyoe hana seumayang, brôk muka. Obat yang paling bagus, make up yang paling bagus adalah air salat. Ureueng inong, adik nyang muda-muda, Lagèe dua boh make up ika. Muka putéh takue itam. Kadang-kadang dia dikeudeh. Hana teungku, takue-takue kutôp teungku. Ha. Watèe leumah aki meukeudeh aki. Hai, hana payah ngon beudak peucantik droe, ngon ié seumayang peucantik droe. Adak neubloe beudak meuhai that, meunyo hana seumayang, brok leucit. Ya, peugah keudroe. Kalau dong di ureueng inong tegla dia. Nyan meunyo ikeue jak bak dakwah keu tari-tari kalau. Nyoe bak jak u pasai tari-tari, meunyoe teubiet u Kuta Binjai, ha. Meunyoe jak u Langkat, ya Allah, lagèe artis deh. Watèe rumoh lagèe nini pelet. Padahai meusolek nyan cit keu lakoe teuh. Meusolek keu lakoe, ureueng inong hareuem meusolek keupada seulaén lakoe. Ureueng inong boh minyeuk prèt, icôm di agam laén, meubèe bak agam laén, galak agam laén gara-gara minyeuk prèt, droeneuh hareuem. Maka i rumoh ureueng inong beutari, i rumoh beutari ka. Hai man teungku kamoe ka tuha, beulaku tuha tari. Beutari i rumoh bacut, boh beudak-beudak i rumoh, igoe sikat. Bèk watèe peugah haba dibi apui ngon geulakon. Nyan babah geutiek, boh sabon bak bacut. Boh sabon bak, bak geutiek manoe. Bèk bangké i rumoh. Bèk ngon bajèe daster blender nyan neuho neujak. Payeuek, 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 payeuek. Beukah geutiek lom. Nyang geutanyoe meulakoe, "Eh, kah ada kasut bajèe daster beukah geutiek ke?" "Eh, abang hana teupeue ya. Nyoe AC, ha? AC peugah lom." Boh di bajèe nyan teut, tutong ci dikalon sigoe. Nyoe, ureueng inong le lawét nyoe teungku, peucantik-cantik droe. Ureueng inong dikalon lakèe meu'ah. Adik-adik nyang dara-dara. Hana peue ka golek-golek droe, geuhanco di Allah singoh. Nyan pulang kana media uroe nyoe teungku. Lakèe meu'ah foto-foto droe teungku. Lakèe meu'ah teungku. Cek glak lagèe. Ureueng inong ka foto lé. Bak foto, bak HP ku tari-tari ku. Watèe langsung ya masya Allah. Innalillah ya lagèe. Nyang teumbon-teumbon inoe foto, lagèe nyoe foto nyang teumbon-teumbon. Hana deuh teumbon ku deuh piju, ada phon, ada langsung ku simpatista dua pintu. Hanjeuet meunan, ngon lakoe teubeutari. Ureueng inong ubat nyang paleng gèt untuk wajah adalah ie seumayang. Pakai ie seumayang. Nyai. Maka geutanyoe han geubilab wajah. Pakon han geubilab? Nak supaya wajah geutanyoe teutap ie seumayang. Geupeugah lam padub-padub boh kitab, ie nyan nyang rhot meunetes watèe teungoh taseumayang, maka ie nyan akan jeuet keu saksi singoh di hadapan Allah untuk geutanyoe. Aneuk muda, malèe nyang hantom seumayang bék. Mi, neupiléh meulintèe droeneuh singoh nyang na banggan. Ijak meulintèe droeneuh mi meuseue, lakèe meu'ah mi. Barô meukawen dari Lhoksukon ijak keunoe mi. Hai ka lôn, oh, laén ka lôn meukawen, urusan lôn. Hana jih keu gob limong mi. Nyoe, hai glak dah kalon. Watèe ka keu gob ka hana paih sagai. Hai mi, na ureueng Lhoksukon meukawen aneuk muda keunoe u Alue Mirah. Malèe man Lhoksukon nyan bacut cara meuceuramah, gèt lah pokoknya. Kan lôn teungku laén, sangkah lé. Nyan nyak ya, meulintèe droeneuh. Uroe Jumat geukheun di teungku imum. Insya Allah talakèe, Jumat nyoe untuk azan pertama, aneuk geutanyoe nyang barô meukeuluwarga keunoe dari Lhoksukon. Teungku imum malam turi ureueng nyan. Ijak ayah abang nyoe. Geutanyoe taduek-duek di rumoh, teungoh taduek-duek, na Kak Ni, na Kak Nah, na Kak Lamah, na Kak Ti, na rumoh tanyoe. Ramé-ramé lah teungoh pajoh beumamplam. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tateupeue nyan meulintèe teuh. Tateupeue. Takheun bak gob, roh takheun. Meulintèe lôn. Roh takheun ku galan. Nyan ék tingkat meulintèe. Pulang lakoe lagèe nyan. Man tapeugah teuh bak meulintèe tanyoe. Beungèh tatawoe rumoh. Hai dek, noe kajak lé, na meulintèe awak inoe cit awak Alue Mirah. Meukawen saboh gampông. Hai dek, noe kajak lé, pura. Bunoe Jumat soe bang? Kon, TJ. Junaidi. Lakoe Diati. Ha. Ha. Ikah kan ka abang tiga. Hanjeuet umak hai. Bang hanjeuet keuh. Teuh malèe mak na meulintèe lagèe kah. Bunoe watèe Junaidi nyan bang kan ipujoe-pujoe di ureueng nyoe meunan tu. Sép galak teuh meulintèe lagèe nyan, ya Allah. Sép paih laju. Ka bang lah teungoh nak bahagia mak. Hai, ipike di meulintèe saboh nyoe meuyak bang teuh. Ijak bak Abu Musyik. Abu Musyik, lôn kubang sigoe. Soe kah? Udah nyang lom, soe kah? Tim kawin sithon ka ureueng gampông nyoe hana geuturi lom jih soe. Soe kah? Kon lôn, lakoe Sinah. Oh, kah lakoe Sinah. Baru geuturi kah ke. Jak di abang jih. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Beureh hai. Geukheun di mak tuan. Nya, ka kalon. Kon lakoe kah mantong, kon meulintèe kah mantong jeuet bang, adak meulintèe lom jeuet, jeuet na ka langsung meulintèe lom. Göt langsung meulintèe lom, meulintèe kah lom. Bangga-bangga lom. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Geutanyong di ureueng sampéng nyan, nyan soe meulintèe? Oh, ureueng pungo ureueng nyan. Ureueng pungo payah jaweueb. Nyan ban bahagia teuh meunyoe lakoe aneuk na seumbah. Adik nang, nyang muda-muda, meunyoe lakoe kah na seumayang, kok bahagia keuh, Dik? Ka idai imum hai keuh, kah likot, nyang muda-muda nyang baru-baru meukawen. Allahu Akbar. Ilôn, i rumoh, dai imum. Kok seunang peurumoh lôn? Iji seumayang, keng-keng baroe. Seunang. Ilôn nyoe, nyoe lakèe meu'ah. Nyoe lakèe meu'ah. Nyoe teuh jeuet dai. Watèe phôn-phôn lôn meukawen u gampông, ya. Geuyue dan imum malam tarawih. Geuyue dan imum tarawih bak lôn. Hai nyoe ka siap kan? Memang dari dayah kan? Siap lah. Tarawih biasa lah. Ilôn wat kana phôn-phôn nyan kan, mantong sempat-sempat jak ngon peurumoh lah bak tarawih. Jinoe na teumpat lé. Jak, dai imum. Ijih likot. Allahu Akbar. 27 boh rakaat. Isya peuet, witir lhèe. Pidato singkat. Woe deh. Watèe woe tekoh jalan dimaklum. Abang, kok seunang keuh bunoe ni? Maka seunang keuh. Hana, bunoe watèe droen dai imum. Ureueng-ureueng nyan geutanyong dum. Geutanyong, "Soe po lakoe nyan? Soe po lakoe nyan?" Ilôn kupeugah aju, "Lakoe lôn." Tenang. Bahagia. Mi, bèk salah piléh. Hana bahagia droeneuh meunyoe aneuk atawa meulintèe hana seumayang. Bèk sampai di geutanyoe ban saboh rumoh hana seumayang. Bèk sampai di geutanyoe ban saboh rumoh hana teuingat keu Allah teuh. Raseuki Allah bri, umu panyang Allah bri, sehat Allah bri, keuseumpatan Allah bri, dumpeue Allah bri keu geutanyoe teuh. Geutanyoe geutuntut di Allah sagai, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidaklah Aku ciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah kepada-Ku. Maka udép geutanyoe untuk ibadah. Maka geutanyoe nyang udép hana ibadah, geutanyoe nyang udép hana seumayang, geutanyoe nyang udép hana puasa, geutanyoe nyang udép hana tem boh jakeuet, geutanyoe nyang udép hana tem menyebarkan kebaikan, maka geutanyoe hana geuanggap udép di Allah Subhanahu wa Taala. Abu Imum Syik meudoa, Abu Imum Syik keu aneuk-aneuk muda, beuitem jak peuramé bak seumayang. Abu Imum gampông, meunyoe mantong na, lakèe meu'ah Abu Imum gampông. Singoh nak seumangat aneuk muda. Peuduek panitia Ramadhan, aneuk muda peuduek panitia Ramadhan. Ureueng tuha geusé u sampéng. Bèk lé ureueng tuha nyang jeuet keu panitia Ramadhan. Hei ketua pemuda. Ketua pemuda. Keunoe lé. Na lôn. Ketua pemuda, aci susun siat panitia Ramadhan. Nyoe Ramadhan nyoe tajok keu aneuk muda. Ci peubeureh siat. Mulai dari imum yue susun, sampai ureueng ba ié, sampai ureueng ceuramah. Ci mita bak aneuk muda. Uman teungku seumangat. Di ketua pemuda data aju aneuk-aneuk. Ngieng keunoe. Si Ali dari pesantren Paya Pasi, si Maun dari Paya Pasi, si Junaidi Lhok Nibong, si Nuzul Samalanga, si nyoe data mandum. Hei, duek rapat. Hai, aneuk droe ureueng-ureueng dayah. Ngieng keunoe, ureueng-ureueng dayah. Droeneuh kali nyoe kamoe peucaya di pemuda gampông untuk jeuet keu imum tarawih, untuk jeuet keu peutugas tarawih. Dari azan sampai terakhir, nyoe tugaih ureueng droe. Bahkan meunyoe jeuet, ureueng droe neuduek sama-sama aneuk-aneuk dayah nyoe dan kamoe bantu di dayah-dayah gampông, kamoe bantu aneuk muda nyoe untuk tatadarus. Uman seumangat. Nyang peugah Pak Geuchik, aneuk muda gadoh sip, aneuk muda gadoh, aneuk muda mai preman dan ka hana preman, hana niyue. Aci yue, teutai preman. Nyoe bak tarawih, ureueng kok tuha-tuha jeuet keu imum, cek yo teuh. Tarawih malam phôn. Ikeu latih ka musibah. Nyoe poh 11 lheueh ka. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Aneuk muda ikeu jeuet likot. Dawak. Pakai jak wong. Meunyoe nyan imum. Pakai-pakai. Dan lakèe meu'ah, nyoe sang hana i gampông nyoe lôn peugah mantong na ikeu deungoe gob. Bèk pakai ureueng sot-sot, bèk pakai ureueng-ureueng aneuk-aneuk nyang na jabatan di gampông. Beumeucéh yue aneuk ureueng kaya sabe-sabe. Beumeucéh yue aneuk-aneuk peurangkat gampông sabe-sabe. Beumeucéh yue aneuk-aneuk nyang toe ngon peurangkat sabe-sabe. Akhé buet na aneuk-aneuk nyang memang na keuleubihan, tapi hana tapakèk lam gampông, iwoe bak mak tadi. Sidroe aneuk janda iwoe bak mak iklik. Mak, kok sedih ulôn, Mak? Pakon, Neuk? Karena, Mak, malam tarawih ka 27, Mak. Awak nyoe ka lheueh lagèe sapo keunong keu imum, Mak. Na nyang bang, na nyang kamat, na nyang meuseulaweuet, na nyang imum. Bahkan ngon lôn saboh, Mak, memang jih hanjeuet sapeue. Jih peugah-peugah pengumuman ié sagai. Ilôn, Mak, kan bèk lé geuyue, Mak, meugeutanyong aneuk, Mak. Padahai mak baroe nyang dong keu imum nyan mak adék leting dong bak dayah, iji cit bak dayah cit teungoh sabe-sabe mak. Cie keudroe mungken ka na jih aneuk ureueng kaya. Geukheun buet mak, ka saba aneuk hai. Mungken malam-malam 32 geuyue kah geusie. Ai mak, bèk ulo-ulo droe mak. Ada dah tahu malam-malam.